Kä jɛn video mɛ bia jɛ wut kɛ mɛ cɔal kɛ Par Kuol bia jɛ liŋ, bia min latdɛ bia jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cɛ ruac kɛ kui̱ ŋuɔ̱t ɛ Nuääri, gua̱a̱th ɛ cak kɛ ŋuɔ̱t thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ bi ŋuɔ̱t thi̱n. Jɛn cɛ ruac kɛ ŋuɔ̱t tin yiɛn Nuäär ro̱diɛn kɛ kɛ kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ cɔal kɛ kɛ customary law. Jɛn cɛ ruac ɛn ɣöö nɛ bä ɛ jɛn ŋuɔ̱t Nuääri ca kɛ bay kiɛ cikɛ thil kɛ ɣöö ci ŋuɛ̈tni ci kɛn lɛ tekɛ mɛc kɛn itin kɔn bum ni kɛn. Ɛn tämɛ ca Nuääri ca kɛ lɛ luäŋ kɛ yieen kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lo̱c ci ciaŋ Nuääri cɛ rɔɔdɛ gɛr kiɛ cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Par Kuol ɛ jɛn ramdan ɛn ci gua̱a̱th Doctor Riek Machar ci jɛ ka̱n rɛy wec kä Juba, jɛn cɛ mat kɛn ɛ kumɛ ja̱a̱ni duundɛ ɣöö rɛy ruac ɛn dan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kɛn ɛ ni wä kä kumɛ ja̱a̱ni nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö guurɛ ŋuɔ̱t Nuääri kä cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ta̱a̱ dan dee Nuääri dee kɛ rin jiɛn kɛ jɛ. Ɛn liŋɛ jɛ ɛn jɔwä mɛ. Nuääri kɛ nɛy ti mëë bä colonial government näkɛ 1898. Ken kɛ ben kä condominium rules kɛ pɛl. Ci nyieni kɛn mëë dan kɛ liŋ li̱th. Ɛ mëë cikɛ ben duɔ̱ɔ̱p inan dee ruaacni kɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn la kuan ɛ bo̱o̱nɛ te bom yɛl ɛ governing the Nuers, I would recommend it wä derɛ kuɛn. Mëë go̱o̱rɛ wä ba Nuääri ba kä kumɛ liŋ li̱th. Cuɛ chieftaincies cuɛ kɛ introduce ɛ ɣöö ba naath ba kɛ organize dee kä gat tuɔt. Gat tuɔt ɛn jɛn the lowest governing level kä Nuer community. Kä Central Nuer wani mi bɛ cua gat tuɔt. Ba lam, ba wi̱c luɔw, ba buk. Bi män wä ca thek. Diɛwɛ kä Eastern Nuer tekɛ tɛn ɔŋ gat tuɔt bä ba wä kär. Ɛ kɛ buk i̱ luɔl, ɛ kɛ buk i̱ car. A kɛthɛ mäni Western Nuer. Mëë dan liŋ li̱th mëë go̱rɛ wä dɛnɛ bɛ kɔn kum kɛ wä ben Nuer governing system bɛ establish. Cuɛ tekɛ court, kä court ɛ tɔ kɛnɛ thi̱n ɛ walɛ bɛ te kɔnɛ. Ŋäc kɔnɛ ɛ te bä kä Junub Sudan wä the lowest unit of public administration. Cɔl i̱ buma. Ɛn buma ɛ court bɛ tɔt. Bi court in mi lɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r mi te nhiamdɛ cɔal i̱ payam. Kɛ court in di̱i̱t ala county court. Ɛ yiëë county kä kɔn Nuääri tɛkɛ ganuunikɛ, tɛkɛ buɔ̱ŋnikɛ, tɛkɛ courtnikɛ. Ɛn jɛn governance dan ɛnɔ. Ɛn go̱rɛ bä to have that level. Mëë dan Nuääri kɛ ɣöö bi liŋ li̱th kɛ nööŋ, bɛ kɛ nööŋ kä colonial system. Bi liŋ li̱th kɛnɛ Egyptian, la Egyptian condominium government. Ɣöö bɛ kɛ kum. Cuɛ ɣöö bikɛ tekɛ main court. Main court nan lɛr kɛ wä na James Cook. Kä Nuääri mëë dan cikɛ Nuääri da̱ŋ ŋuan, kɛ Nuääri da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ɣöö mëë a wä ba Nuääri ba kɛ ruɔ̱ɔ̱l, kɛ ɣöö Nuääri wa jal lɔ wä car wä kɛ Ethiopia kɛ wä kɛ nä Bahr el Ghazal. Yani, ca wä ba Central Nuer District ba lɛp, ba Eastern Nuer District ba lɛp, ba Western Nuer District ba lɛp. Ɛ kɛn tëë tuɔɔk kɛ nä court ni. Cu mäni mëë ci Lɔw cikɛ bä ka̱c raar kä Pangak. Mëë ca kuɔk ɛ jiath piny cuɔl i̱ la Nuääri da̱ŋ ŋuan. Ani canɛ la Nuääri da̱ŋ ŋuan. Even before independence of Sudan, cua main court dan cua yiath piny kä Pangak. Tëëkɛ mi la lɛr kɛ mi mɔk kɛ lɔth in te di ganun lɛr kɛ kä Pangak. Ganun i̱ cakɛ lɛr kä Pangak. Kualɛ wä harmonize nikɛ. Ɛ kɛn Nuääri da̱ŋ ŋuan ba gɔwnikiɛn ba kɛ naŋ wani. Then ko ɛn seat duŋ Nuäär main court. Ɛ wä lial yɛ Pangak cu kuäär mɛ nhiam cuɛ la ki wur. Ca lɛl ala wä every 10 years. Nuääri dee kɛ la rom wä Pangak. Ko ɛn kuɛ la dee la dee thok na wä. Ko ganunikiɛn ba kä bɛ nyɔk kɛ ban. Kä ba luɔkiɛn tin kɔn i̱ cikɛ dhal gua̱thnikiɛn ti thi̱n. Ba kä bi nyɔk kɛ duŋ mi tɛ luŋ mi na dhal kä Pangak. Kä tɛ luŋ mi na dhal kä Nasir. Kä tɛ kɛ luŋ mi ci na dhal. kä Bentiu ba kɛ nyuɔ̱th kä Pangak. Ba lo̱w ji̱ Pangak ba kɛ lat ɛ ji̱ Nasir. Ba ji̱ lo̱w ji̱ Nasir ba kɛ lat ɛ ji̱ Koba. Bi ji̱ Koba ba lo̱wkiɛn ba lat ɛ ji̱ Bentiu ba guay nɔnɔ. Ti kɔn ya resolve kä Pangak cakɛ bi lɛ nyɔk. Ɛn Pangak ɛ main court ni jɛn. Kɛ ba diɛw diɛw ni bɛ lɛl kɛn wä ba ŋuan wuni Nuɔri ba kɛ ba harmonize kɛ bikɛ la kɛn. Nuɔri cikɛ nyuur Pangak kɛ 1953, cikɛ nyuur kɛ 1973, bikɛ nyuur kɛ 1983 mi kɛn a wä dɔɔr. Ɛn täämɛ ruac kɔnɛ kuayɛ lɛ go̱r wä nɛ la bä tiɛm kɔnɛ tanɛ ni ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ nɛ mɛ ta̱y nɛ ɛn te pa̱ny kɔn Nuɔri tanɛ ni ɛn täämɛ. Kä governance system dan, kä court system dan, kä main court dan. Kɔn tanɛ kä very critical time, time ɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r main court cikɛ thol yak kɛn diaal. Kɛn kua̱r main court kɛ 2004. Mëë ci la wä kä Pangak. Ram mëëdan ɛ dee duɔl derɛ bo̱o̱th ɛ jɛn. Ɛ wut mi cɔal i̱ Malual Wuɔ̱n Kuɔth. Ɛn jɛn the last chair of the main court. Kɛ ɣöö jɛ dɔŋ lɔŋ ni dan kärɔ lɔŋ kɛ ɣöö jɛ dee bɛ ja̱l riey nhial. Ɛ wut ki̱t ɛ dan. Te Gat Cɔŋ Rial Pa̱a̱r te thi̱n. Te Gat Kuec Buɔ̱ŋ te thi̱n. Te kua̱r kɔ̱kiɛn bä. Ce̱tkɛ mëë te Gat Luath Thok Kuc te kɛ thi̱n. Cua wä dee main court dee nyuur. Cu dɔw thil time kɛ na rɔ nyɔk nyuur. Ɛn täämɛ ci Gat Cɔŋ Rial li̱w. Gat Kuec Buɔ̱ŋ kun ɛn the last heir of that court, that main court. Cɛ nɛn li̱w bä. Ɛn te di canɛ si institutional memory dɛ. Ɛn court ɛmɔ. Cɛ kɛ dan i̱ ruac kɛ ji̱ mɛ ɣöö kɛnɛ thank God ni kɔn kɛ intellectual kɔn ɣöö kɔn. Kɛ ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ mal. Banɛ main court banɛ jɔk re-establish kɛ kua̱r ji̱ diɛni ti bi̱i̱ti. Kɛ ɣöö ɛn traditional leadership authorities ɛ wec ɛ thil kä Junub Sudan ɛ jɛn ɛ pen mal. Kɛ ɣöö mëëdan mi ci lɔw mi cikɛ gak kɛ gak wäär kiɛ ci gak wäär cikɛ gak kɛ lak kiɛ ci käny cikɛ gak kɛ lɔw. Mëëdan ni te chieftaincies mëë tekɛ thi̱n. Kä ŋut kua̱r kɔn kɛ buɔ̱m ti ŋuan kɔn tuɔɔk rɛy dhɔran mëëdan cikɛ la tuɔɔkɛ. La ka resolve kɛn. Ɛ ŋäc yɛn ɔmɔ kɛ gua̱r mëëdan kuääri. Tëëkɛ ti ci cuk kä markaz kä thuɔ̱k region. Kɛ dee ba naŋ kä payam kɛ dee bi lɛ wä cuk kä county kɛ dee bi lɛ wä cuk kä walaya. Mäni ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee thuɔ̱k kua̱r kɔn bä mä tekɛ kɛ power. But in te mɛ thilɛ kɛ power kɛ power in ya mac ɛ ŋuɛ̈ni tin te mäc. Thil mi ruacdiɛn. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ canɛ yot te da̱a̱ ni thilɛ kɔn main court ci kua̱r kɔn diaal thuɔ̱k lia̱a̱. Ci governance system dan cɛ li̱w. Very unfortunate. Ciɛ mi gɔaa. Kä kɔn ta̱nɛ nɛ baŋ ɛn te di ko ɛn kum mɛ te thi̱n ɛ la ɛn kumɛ danɛ mɛ. Kɛ 2008 tɛkɛ ganun mi cɔl ɛ Local Government Act. Ɛ Local Government Act cɛ customary leadership authority cɛ affirm. Ɛn customary court cɔal customary law court ɛ kɛn judicial structure of the local government. And I don't know bɛ la ri kɛ thok Nuɛrɛ. Ɛn kɛn customary law court tekɛ kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ba lo̱o̱ diaal ba kɛ lo̱o̱ kɛn. By the way, ɛn nɛy ti nɛ la ɛn bä ŋuɔ̱t te di ruacdɛ nɛnɛ. Yɛn kua̱r te wan kɛ te mɛrɛ jiɛn ɛn. Te tekɛ läm ni tɔrɔ. Te tekɛ biɛn ni te jɛ yɛn. A ramɛ, a ramɛ. Mɛ cɔal i̱ kuäär cieŋ ɛmɔ. Kä yɛn nɛy ni kɔn ya ganun gɔ̱r. Jɛn matdɛ rɛw. Ɛ judicial authority kä jɛn bä ɛ executive authority. Thilɛ yɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ elected leaders of their communities, kä kɛn kɛ judges. Kä constitution am jiɛ wä ba kul harmonize mɛ wä kä ni ka nyuur. Tɛ bi kɛn banɛ nyɔk harmonize mɛ wä na wä nyuur kä mɛ kɔn duŋ Pangak. Kä biey ni kɔn lam biɛl nyin ni kɔn ni dikɛ go̱o̱l. Bɛ ni duŋ ji̱ Nasir kɛnɛ duŋ Bentiɛw thiekɛ cɛ yɛn. Duŋ Lɔkä la duŋ a kɔn ji̱ Central Nuer District kɛn kɛ go̱o̱l ci biɛl in kɛn. Tɔ di go̱o̱l bakɛ harmonize mɛ wä na wä nyuur. Customary laws kɔn kɛnɛ our governance system ca kɛ nyɔk recognize bä jɛn constitution ɛ te thi̱n la transitional constitution of South Sudan. Mɛ wanɛ wä kä permanent constitution making kɔn banɛ kɛ wä nyɔk kɛ empower that kɛn kua̱r kɔn kɛ bi governance system nan bɛ kulɛ buɔ̱m kä banɛ yut tɛ mal at the local level. Kɛ mi thilɛ na mal kä local level, mana thilɛ wä mal kä South Sudan. Kɛ kɛ ca bɛ kɛn ti Juba is not South Sudan. South Sudan ɛ jɛn county. South Sudan ɛ jɛn payam, ɛ jɛn buma. Ɛn ɛ jɛn governance system nan iŋa̱c ɛnɔ. Next time, mɛ wä la symposium, I can give you more.